Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dei wele taku muste. Negi shukuru zaidi anasab gai nina bakan barau barau. Nare neja fu barnabi tena tenare neja fi Chibulin fi zone tena wai neja fai nare ne gradul maranga tena maranga bela maranga tenubi anas milana arfu mato bikele msunga dul kefi ana bizatu kana arfu malakin nare angralim so mata forward video de aju kitabi dumin faulan ketai gadul kefin maranga tena tenubi tebela marmilana anas milana arfu ma angai sokolin gadul fi nika gadul fi meeting hilu zaidi anga kulana haji zaidi lakini naarfu maje namna gadul mo sade anaarfu anas milante youth na tumarfu ma adul temlate na de lakini narene jana amina why mean the biggest artist tena ganaya tena maarufu kan the satellite ogra limina ogra werine na kila soko le so kutu kumfocus takum kutu kumena tena furahi zaidi share content den ajola bendi sma so sadaka kana stan kamanali de yule takumuste kana werine kum kana wedine kum mamina ko kelem nena ko explain nena namna ne gradul mom la tena de dukrene bayin program tana garja fongo shukran kum zaidi. So angwedi ne kumfurusa wede kedo weri nena oya amun mesoko la bogra so nena nare. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Nare te ya nare gradul nena mlate na de anas tena de kamba jar fita te ya amun te giso sun te gra te ya gra limina so. Ania assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam. Ania Amina Nasur. Amina Bojo Ganaite Satellite to Nubian Forum Narena Fasta Maranga te Belila Negeri namna tarakapto melegetu naga bigira melegetu Maranga waskan negija da falta sade ka nega bidu maranga de gidam gini gitu wanga ina nastan gini gitumata ngi kutufogo sefi maranga tana gini gituma wala kul besendi steni gitufogo tenta mugulagir baraka anta murgumeta di lagir mus baga lagir di kanka di lagir ya jili ya te gini ne ta ma ai asiri maranga kada kana kala su ne kutufogo magaji angai sokolina angai mbasala angai magadi angai mile nigija dafogo magadi sia ase de magadi de negi kutulogo maranga delisa nei wala digo nei fogo nai me mile has nigija dafogo mile kaman yagi nigitumo ase reka nigitu kala yabene ja kutu na sokonal gura fogo basala tum nete gisir basala tum negi gisiro aiwa skandi bara ine gisiro jere tegura gisiro kul kana gisiro kala tegura ngija fogo sunu sumar sumar sokonal gura fogo ai sumar gura fogo in asiri kan tegura gisiro kul kana unta fogo ai asede kelem nena anga asma taki like anga asma mina bojo bizat kana na arfita ma sala kuna anga na lakini anga asma de asma de bara na fi hari zaidi tega asma nas kanga asma jere wai mina na sabgi singa ana sabnendi sabgi shinda sun kuguna nena kalamati na tenubia most especially culture doluka ai doluka kanteja jede baga fajola galgi fadul bambara kelem nena afkari ataki de kalamade kungu kungala tabidu miten tabidu kifilmu ni ali mita tabidu Sudan ngana kijuba sakar arabi ma arabi ai kana guna arabi ali mita besangu guna kunguta arabi la aje fogo nubi asiri taruf arabi kaman mus anguna farabi kulangura fogo to nubi ulete giguna ne ma farabi kaman malte guna ne tegadul ne na ma. Bisa mali go group aram kuta Arabi. La Eh. go group an kurma fa Arabi na gura mumu. Ai. Asa de tendi say school wine up te tendi siyala tegi train wala? Airi junior. Mofi. Wow, de kalamu waiseme. Yomo fika man. Dukura za lali mana ganayete satellite. Morom segia. Segia. Yapa kuto nubi. Morom segia. Asa de morom mambo jode akan fi Arabi. Ya mama brabana. Itikasema mina bojo. Yani kiba waji ya kunguta wazi. Ase de achievements ya tu wanga ina achievements ya tu soko lene bradugin? Bradugo in. Ase da bradis ne na fu ke fa achievements taki. Ya da. Zaidi sokolini ya tu yeta ligofu kalam tena te guna te culture tena weda nas milana aji guna ma misamongi zangal fogo ma kan fogo ma sente seme gurusto ma wala te takita achieve kefin te ligo fogo kefin say forward sun sente sun Kungu. Tennis promoter. Kungu gitala fi adab. Kungu gitala ligeta ajibadu makwana. Ajibadu makwana. Tagweri namna te kungu te gura mo kefin. Kungaji matanama. Mata lisa kwele gisinga wele kefin. Bese nguguna bese kunguto nubi. Ya marafa Africana Hotel. Yanji punguta waze. Ata ina dana wen fi Kenya fa award. Ya kungu. Aside ba mene baju fogo of kapela ke fuguna. Guna tena tawadi de anas tena de baja in fogo of kapela si momba ajas ma sauti taki hilo. Komo nai namna kake nai na anas standard program tena danas Milan gain. Booking gweza ja angai na anas Milan fi Nairobi, fi Kenya, anas fi Jordan, anas fi Saudi, anas fi America, Ukraine, London, wen mongain. So kelem nena se anas de kanaji access ita azin. Nare wazete seti we talabara. Mina nasuru de dola. Aywa. Nadana haraka fawadi. Wazere rasulukala. Nare refika we talabara. Asanti bumara deneta. Tabia tonubia taju. Nare chai mate seti raweni. Nare akwana gikore neseti. Nare wazete seti we talabara. Safari muhimu denena. Tabia tonubia naju. Manga adapt zaidi ufika la mwaika ntija jide mwaika anjas majolo waigiso shu de shu anas gum kula anasara kampi kubania taiwai mo ngai futoro na mo fataranin kantija jasa kam bese wonu shu anasana anas Bas kungu bas gitara fi adab. Kalam kanta pitisha anas bara na bata. Wa fans taki. Kanta pitisha zol bata te biligo bwagizima. Lan kanta ro mama mesema te biligo bwagizi. Kalama segi benja bururu. Asa de kungu kama gibenja respect. Kanta wajishma na kuna de makama no de pitisha fogeta ena. Yena gura moje. Asa de ne dugu kalas sokolete na kitu. Ma sokolete ni. Gurunful. Asna gaga basala. Enamu. Ase tom guy wa juma kutu kumfocus takum mata kumforward bibi anastaneni sada boy mongi forward. Bila nanga ita kumanasa bi forward. Mara sokole mata forward video de I step by step yeta bali mseme mata kele mgale anas dali mina sun batale sununa ali mseme ma sun kutufogo ma. Ukaman comment kan fi challenge why up go kaman comment kan kaman taalim tegweza shoot nena jina video why mesim taki teli juneina 9 kaman de ne bifurai zaidi. Negura gidam asedetom guy nefu gata basala tena kenai negura murnare maranga bela tena misan. Sade wede loza sade wede demonstration anas milan to as atoma namna gira ka mo maranga sade sokol tana banka na ja sade jana bar ma maranga wede kan te kutoko nigitu ogi nigitu zaidi wala fileva bogila sulfogologoli sa go siamisananga in maranga bela de mar milano gi kunsun ogi kun go sia lakini logo hilu maga logo nigitu lakini logo nigitu asidana makana toko tai zaidi o jalle zaidi sai kano jalle zaidi o kunto mula kano nyoko faga fogo ma okunde bela bisa safa moile bises ta muro bela aiwa kala makila gura fogo chapati mandazi taga ku bela mo gurusa gura fi bela aiwa to mai sokoli mara gurusa nas sada tom buy 4 in tom buy fi da tai wede de tom buy 4 in tom buy na link wai bwerine kum chapati afterwards kaman bwerine kum link tan kaman tesunte gurusa de ya wai min sokolina mnega kul fumaranga de wana ina nastan la di mongolo bokul ai mongolo bokul ga kul mu de kan gura fisela kan gura fisela ya kaso nubi aiwa walai rakapte nubi lakini rakapte nubi angai falim taya banain fu barnamij tena different barnamij tena mneso te taute sokole tantande anain rakab de mago zaidi kantaro anasigika rakab saki rakab goma basi tala fi ida gitala ida take kaman tasiri kana zola pegila kibakula kata jola kisilan yomo rakab maranga min musubla di filen lakini malkan go ba ginigitu kan baga jajari ngona na maladi asa ne ba lala ne gura kutulala K9 ne gura fu sokole tansa de ne gura namna amni gamuru mo maranga tina de man kitunguru sumu kalas fu fundi de ne dugu fo kan mesun ma grufun me grufun tegi dugo gi kun futoro ate nubi tegi na sumar funubi gina di sumare asa diki ni weri na bere half la ingara fo gosia aiwa asa def maranga kilo wede the size je wede yati maranga kilo ajol tan bikure ogweza kutu milan so nega maranga tena de size asna gora safa mo ere bara ne gidam gi safa mo de kul bara musa amur supu tena na de abikun fogo ma aiwa asa kan lisa de kelem ne na kalamte achievements taki de te jarwa fi Kenya asa de jana dikta ke fin fi Nairobi rwa gal jali geta ke fin duguna ita sim so ke fina inta wen wala fi Kenya refiga wa ina na we fi pal asa de futi fo kan gowi kan kamel kan gal o bus na basim tai yo dugu ala sim asma amina ina amina munanke amina bojo asma maru yo ke ngali na jita wen forward la ina makanta ba ko Bidamo kaleta yake mabijiba wadu la mbijiba lugotegi kafu asa itaki taarfu majeta yagisinga fi culture music tena anas biasa ifa jola taarfu yagisinga ta sei bese ngalata take kafu rabbana ara mumu ayara mumu alkengila Samia dala Musa they are group satellite algeji mana isanga garwa lakini Dar makandi kane Milan wallahi tegi kafu ke awadi kan nominate tom kana na scam ana sadi kan fite wen kan Sabina ganai to nubi kan ana. Maino Kenya adima bombo. Ai. Sudan kan ma Ana fogo. Sudan kan fi, lakin ana Kenya fi muze wai ajib kunguta ajimabe. Muze dodo gina do dodo. O ya dugu fi Kenya. Dukula sema bayibu adinto boy boyina. Ya sul asere Nubian muzima. Ne ya sul. Aiwa. Ah, ده كلام واي كويس، congratulations. Ne bai mbaga video beri ne kum video tolo go gisula award day. Ah, Kulta jai na waji. Eh, ne bai nke eh ده كلام واي seme tar furaha fi bakande ligawada nas kama guna la di monja wazelo gomo lisa ligoma soko lewede. Go zaid. Sade ne gura kutu basala? Ayeke de din. Eh, dinde gidam gihari. Asede bakanterwa. Nadita menadi wala gidam nigituke fin. Asa yamala ruwa na. Asa yana ruwa. Hoto anasta gura nasta wadi kila zole su samto fida. Asa dina nasta wadi pange na bara. Ya sa na rasu ina gina di wai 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 wai. Yango rasu gina di Amina Bojo. Aiwa. Besgel batai kala hankel kal sai de ba kan sunya rabana. Te kaf te zan. Asa yango ran sunu ana certificate. Ana garas jaji masijiri kingala awegi fugida. Sai kai na di bamze. Angora fata kuta. Ina na awadi. Wallahi. Pesa ko ta ulana ndi group banke. Bambi. Asa alhamdulillah ya kana mi metasu. Ya ndi no mo rukuba. Ala bana de kulma fazola dugu rukuba. Ange ala na jeri nubi jabi soka su. Tasil. Azolo ene ta soka lista mi makanta ba. Tende dugu rukuba. De respect de wai kalamu wai seme by the wali mbana tena nubia milan mona jiduguru kubane rujalatu mon mao mana anas kubar au mana anas abgao no mon misan kante dugu na ajoru kubanga inde sokol wai seme zaidi misan ajola bao unta odi neta sokol te dugu no rukuba magal te guralipo lakini rukuba we danga nje kuweri respect wai asede. Asa imbamze ya militage mawi bala. Kano wegi fitali sa zolja na. Tasil walai. Tende dugu rukuba. Ogi mi sokol dugu rukuba to weri neta. Bata gummo sunufo. La sari besa mfi mawadi taifi jobe sugai. Walai. Hata hivi dugu fogo picha si hata hivi vidugu fogo picha kan program tena de colors ne vidugu picha mo tena ina wadi de kaman tena omba zaidi kaman amisa negi ne tasil lakini akere gana ya gikun sunu okun firi firi makwana kala kasa gana ya school mato anaza kultente limoni tasil nubi kun wai nubi de awai lakini ana arfu male kalama de gikun zai asa banga certificate ngal ana jamina ma kamar ke daga ana yufu ana yufu soko lema ana yu habibna lakini lali go suntar magel badaya munu habibi yake fin tai kalam kila zole ndi mbera namna rabo mu sade basala din tena de hari kala ne gura kutu. By the ne gadi siya mata kumamuru gusoko ne kutu zaidi ba lakini ne gadi siya ne gweri ne kum story de ina kun focus kaman ke nai namna tali mulate na de to ma main program tena bidim so ne gadi sadis fogo siya ke nai kala made ke fini sanare ne fine ne why me select tena te media so ne be useful sawede kena kama why me challenges my achievements to obweri ne na kenai anastan kaman fina baadi kunjo te bai no giso ke pin challenges de sunu achievements so te bai kaman ke tai kan te gweza so te gweza try kalam de kaman te kuna jolwa kibir sabajo ajolwa ite gudra zaidi inshallah. So re kutu basala tena sade basala de ogijaja kefino ogijaja la the brown Ike do jamer. Dukuri na kije. Fogo basala tumia de. Aiwa. Ele kimfika fika bila waya gisinga nubi firaka. Isalanga ina akilte nubi mara hilu jete araba mara jete hindia. Wow, ajuketa kumkun proud fi culture taku misan go zaidi ligo. Anasa bar so soon. Rakab jewede. Sare ne kan lisa gadis jena gikutu maranga tena de yeta liga wadi bamzete dugu noru kuba. Ai de da so kebir. Musa jol kebir. By the way, nega appreciate kaman bamze wai min anas kubar te community tena anas abaun abgi tribe, anas abgi talatala, anas abendi talent te tauf te barau barau mongi sosun ogi wao nomon zaidi promotomon ma nomon, so negi shukuro zaidi, asante zaidi. Na inteja wedino ogi shukurita wedino awadi teja wedina oja wedina ita awadi dukurteruwa sada anas dekan kefina anas takite satellite anas tan kamana bligoma as in situation dekan giben kefin bakande logo. Chama taifu rai sei. Eh. Mon bes simu ya giso kazi. Walai. Ai. Giben dugu ne tas. Eh. Maktub kaman kan fina kaman yugo certificate show. Eh. Serera. Eh. Wali goto. Eh. Asede ana ya fi Nubian muzima ana ya dugu awadi to Nubi. Wow. De kalamu wa kebiri zaidi. Yenda bes awadi wedangi kosa. Eh. East Africa muzima jimna mona awadi. Tasi. Matu sunana fa culture. Eh, da fa culture why they why de kalamu wa iseme kama wede gi inspire. So okele mnena wai min kalama puto ga chief kalama seme dole me kalama tan barau barau de kun mada kun me respect aja nas mata gisulta galte ya zaidi te ya harufu zaidi aju taja nas kaman kita gi respect nas de ya wai min achievements aboli go wai kebir zaidi. So de kalamu wai seme zaidi te respect mus. Sade bakanteli go awadi dete jaja fu Uganda anas ja inta kifin teliga awada sida anas so kifin as in situation de kan fi kifin jama nanja mawaji yom tawulan bostai kala so ko o ya bi so party walai. Okay, mami nete jiba awadi chonubi kana so party. Asema kala so kala tena na kana boss labda ikulo naji. Asa na gai na kulu. Asa na gai na so na asanti so nikula na se ingilisia na kusona monai. Asa dukena ya du tena kamani. Wow. Yema kamani giso. Au kebira bi kamani jafogo. Ayo ja. Kana kulu basa kena gisirina. Musa kalande semi. Besa ne di hafle na gina di. Tasil. Awadi fisika awadi gai kubaya gai. Tasil de kalamu waiseme sada na school na storm gai na achievement why mina asede achievements ya tutana apteli go anga inteli ga wadi sokolin kubaya kama ne jamu kap. Satellite ne jamu. Masma satellite kaman singa krutaki singa te kaman singa. Malde kalamu wai kanseme zaidi tom soke finja araste satellite sananga m group de Milan competition de mara isi tom soke fi wai keta kumkunfo keta kumsinga aji tena kana namba chini ayere jikubata chama. Wow. Oh de kalamu wai seme kunamba tini kaman misan chama de chama danga Milan kunlogote ligo namba wai wa namba tini kalamu wai raisima. So tansun asma anga ina asma kamane teligufu gasma respect sade life makerere lisa nasmuro msegia lisa hai aka maji kubaya. Wow. Kulifi bete every. Wow. Tuzuita ganaya every day kamanda asma wai maarufa anga asma zaidi lakini ana arfoma okan morombano Allah marhama satellite zaman why min kan wa management kubare ya kan team te wazee. Wow de kan ya kan satellite ina kan yalpusi sai narjene ya satellite kaza ina ya wazee. Aja asma ku yalpusi de kelem na yal satellite de jatala fi yalpusi. Asere satellite ya wazee tena ji. Mwana ya wazee mtu kala. Ase narje fi group ta sunta wazee na ya kai suni yalpusi. To marja to mstan to de kalamu wa iseme why mina achievement taki azin asa de kelem nana kangina di ganaya azin kangina dita kantegura perform gina dita jol wai misananga inta jol wai kebir asma taki kebir zaidi branding name taki kebir zaidi ajol aside ajol say fisol abgina di azin naju ganaya wai bara wala tegura mechama gina di grupu. Azin tom gimba fu grupu wala kaman fi bakantan misane gain fi culture wadi nindi anas jinas rema misananga intendis capability wedete so sokolinje dole asede gina dita ja jol wai wala gina dita kumje group. Asere kante gina dana. Asa anasa baju booking. Asere azora kankenga Amina Bojo. Ina jita hafla tena ke masetar. Nena sa advisor nena chairman nenda major baba na advisor tena. Ana fi dal major dazo tunugara. Asma. Asede Umar ila fin. Ase bubu ya chairman. Talje ruwa maisa. Tendi step of management degidam dukutomoni somso meeting azin sokol nada banka ngasa dutegweza rwa yimba ja jol wai wala zaidi tegurwa me grupu imbo mama papa za rama nas kamsa idan Kenya rama nas talata nara nas talata kalam le guraji bisa na sokol guna Wow, de kalamu iseme women achievements denai ogiso nelisaga basala tena by the mata kumnesidu nefuji konte nubi unegishukura nasi zaidi wai barao abgi share content de subscribe kum channel tena de tombi ligofu Nubian Universe tom bain subscription te notification de tom kama bain fi YouTube channel tai so najita kum zaidi so kelim nena women achievements oligo asma oligo awards kaman au no arufo misano so respect zaidi ya wai misokolin zaidi abo kutu fogo gudra zaidi ya kutu fikra zaidi fikalamte respect so anas milan tomendis talent lakini respect ma so contend respect ma tebag dir ma achieve jo misan tarf ma tegweza kulogo teseme mala kilogo tendis respect zaidi respect de gaunta so nelisa gura gidame program tena ne grind kaman bada murbasala tena de ne bayin kaman obi kelem nena why min challenges misan kalam de tegweza makutu logo tegili go fogo seme bara teni sekun fo kaman fi challenges milana tegili go logo tegi sosun logo tefu system de so ne fu basala tena danga en kalas giri guraja brown kalam why seme wallahi anas asede ya dole anga women achievements taki kaman te tag der zaidi asede teg expect ke finial yala tega le maptendi steam taki yal dugap tega murgude azin tega ino mun fusana ya tu azin tega expect mon fu wakti ya tu mongi jatala kaman ko mun kun te gudra zaidi jeta jere Mwa pia la dola taga iwele duga de ina good training binya tai wai sakar jere kaman gibeno gi training ala mi fi duga gibeno har as a time for go say talent defi guna kanangi guna kaman kem na abi soku dai no kaman guna wa de kala mwa iseme misandeli de se legacy misankankan kamana unta ma supportita ma trainita ma jeta kel nana arabade trainita ma mona limita kante bar ma lakin kalamu wa iseme zaidi kanendi siyalte talent tomendi siyala yalte sosun yala bendi talent aju zaidi kena gikutu zaidi by the way kalamu wede ma common funupia lakini kanka man kena kutu zaidi gudra zaidi fanas kamana abisosun abendi talent yerikuka na arfu mpira aju kewe dofu girani na jen kaman nubia kaman fu Premier League La Liga wen nyerikukan gadaya kaman support kumona nyerikukan sheki kaman support kumona mata kumsosun mara kumgal yal why by the why mean weakness tena time yal jede lakini kankanegi so kalamu wede kamba au nina zaidi kaman why mean kalama why seme abikutu culture tena kaman bisosun kekun fo zaidi tegi rehearsal sei yeah. As in contendis geri tegura so tendis hafla jede sei tegura for rehearsal wala beste gura merwa jede misaraga and is day ana magiso training misara nine training ana magiso sade saa kama tegweza imba as in logo terms kumike jede tega ntegweza saa kam jede aya sasa kumbuka kamsa kamsa kulangi jede magiso training asede kamsa de gweza sulgeri saa kam jede asere macho kan kenta kala reception the reception bisananga reception de gweza sulo almost 3 hours ma 3 hours au ma 4 hours de te kun zaida jiro te gudra zaidi asada anga in sokole ya ukija mer basala tena de. Anga inta ana stand by the way, ana stand gi kutu gi degina di siri sere gi sokole gi sosun gi jaswe kan basala jaswe asel kan basala wende sekuna kana meri abi kun seme. Wow, de kalamu wa iseme. So mada kunesitu ane fadul maranga tena maranga nubi maranga tena maranga bela bela maranga de hilu zaidi. Zaidi de angili go chamsta kulofu hafla tena sela dole kan madole ya zaidi togira kapisela. Kalamkanto kuto mongolo bosale na talati tabaku. O semi zaidi. Namna kurusa geleba chapata raka mongolo. Kamana jola gira kamaranga da juma kede kun lane zaidi. Misanka kun lane zaidi. Kun de mula kan endi ste kun. Asa ne gura kubu. Sadanga inja ne sokole. Ayuwa. So tekuweza kubna na sokole sia na de kana in kana demonstrate kogo sia west. Asa de maranga tena de wendi sekun logo ogo sia kogo sia maji kokun lane zaidi. Nisan kano kun lane bikunde mulata na ki wendi sekun jere sare kawana. Sare tegi pima kifinte as in taja in size wede kalaso laso wede tegi tabula foko kan kalaso geri kedeni gitu tega bidu gicheki bese gicheki kan time kalaso team jeta ina sapa moyo to kulba duku negija sapa moyo de duku gija muro tega muro basa de tegi sapa gida moyo kumaranga de mo de cool supu de cool duku tegija kutu basala tena de gija nigitula de gija mer duku yena gija kutu fogo maranga tena de namna bogi sesun ogi demonstrate nena fogo. Aiwa mapyo makungana sebita. Maranga tena de to mine kalaso ya kun ready. So wali mina namna ta dulmo maranga tena te bela de. So why mean main challenges am negili go maranga we da bana in fogo akantegira ka maranga tena de. First of all tendi ste kunogo teki cheki logo gerike nigitu misa wendi ste nigitu zaidi ma jana werine kumsana de awerine kumnamna fileva bendi stella sulfogo dukur challenge tan kalas kane kutu fogo sokolin tena kane grua kutu fogo de logo kalas ne kutu fogo basala de nigitula di jamer dukuru ne kutu fogo kalamate na nade na skitungulu sumu sokolin tanda grua fogo logo basala de jamer dukur negi jamur mo de cool fisun mo de mus gija murugu kun fi maranga de. Wendi sekun fogo moyo ma dukur ne kut fogo dukur dinde to mai size nendi sekun fogo dukur tan kaman challenge tananga in te gina fato gina fato magi kalaptu kante kalaptu obi nyoko so dukur kankalas tegi nafa to jede for almost sana kalas geri 15 minutes au ma 20 minutes deka geri 20 ama kamstasha la dinde dakal fogo seme mus la dinde dakal fogo seme dinde gida kal fogo seme tagara basala mabus jofi daji nar sia kale nar milan te bi gola lara by the way nar kama nar tena daily sequencia so maranga tena dulo kalas yau. So ne ba dismosia ne lisagura dismosia ne banyi ne gura pakua sai ne gura pakua kinai. Nigi shukuru zaidi anas wai barau barau abgain program tena te jikonte nubi. Tumbi cheki fu Nubian Universe au ma fu accounts tai. So sokol tan kaman nigi shukuru anas te Nairobi, anas te Kenya, Bahrain, wen anas school America, Ukraine, mebakan barau Russia, anas abgain share kum content de weri kuma anas wajima culture tena kunkum proud fu culture takum. Aju kumakil takum tebe anas milangira kamakalas mona mara kap so ne jib ne kum opportunity wede kita kumgalim alim kaman kan talim kala alimaku so dana yule takum muste Mustafa Yasin. So ana kalas program tena kana wedine kum Amina. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ana gufurahi zaidi na kwana nubi kula alfibara Kenya, Kibra, Mombasa, Saudi, Nubia kul alfibara Juba wen. Nagufurahi zaidi fine akil to nubi maranga ina raka mare belila ya marara to nubi dia barnami ta nare. Ana wai min satellite Chiburi Rubuga ina ya team tawaze. Chairman tena Ibrahim Bubuya, Vice ya Haruna Atame, taku defense Fazil defense, ita kutufa kwa madarmeja ya Anafi ya darmeja, takutufa kwa Umar Tengila, takututira talita jawa ina fi Milan nubi na kul nubi na kul ya wai ai ke wafiki ke ina kun wai Janubian Forum asa yana kutisha mzete ina Janubian Forum umuti ya fi sharal kala sude asa dai ai ke ina limina kulu ke na kun nubi. Negi salim zaina na Sadnan Ali negu shukuru nubi ya kula bele tabara asante na mo zaidi mahabib anasa Jamskina nakulaji umoja wa haza. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.